pom yeeb ntawd. Nib yaim lub niag teeb lub teeb yug yeej rau saud dais. Nploog nqeeb tau niag ntxhais nkaus xwb tus dawb dawb mos mos li ntawd kom tsis kam tham kuv los twb vim yog kuv tib tug niag quav quav yeeb. Hais kuv tas, hais koj tej, hais ib tuam ntxiv. Tuav kiag koj ces hais. Kuv twb tham dab neeg yom. Cas tsis tshua pom khav na. Tham so, tham kuv kaw tom no tuaj so. Yog, puag pas tas na, peb tuaj txog tom kev na, tsheb sib nraus xwb ces kuv yeej pom kiag ob tug poj ntxoog los coj kiag tus nas tsheb na. Kuv mas chim siab tshaj plaws, kuv mas xav nqis tsheb muab nws ntaus kiag seb puas zoo siab lawm. Sim neej no mas chim siab tshaj plaws. Kuv niag ruam ruam tsis txawj tes taw thiab mas kuv xav tias xyov yuav ua li cas thiaj hais tau na. Mas kuv thiaj los hais zaj dab neeg no rau nej, tab sis mas kuv hais no na, puag pas tas peb tuaj, mas peb tuaj txog tom kev, ces muaj ib tug, muaj ob lub tsheb sib nraus na, tsheb sib nraus muaj ob tug poj ntxoog los, mas qhov no mas kuv yuav rov qab tham khwb no. Kuv tuaj txog tod ces pom ob lub tsheb sib nraus na, ib lub mas yog tsheb kam tiav, ib lub mas tsheb 31. Sib nraus tod ces lub tsheb kam tiav ces nkag kiag rau hauv ntawd lawm. Ces pom kiag tus nas tsheb hauv ntawd, tab sis mas kuv yeej pom ob tug poj ntxoog, ib tug khiav qab kiag, ib tug khiav qaum kev los txog ntawd ces kuv twb xav tias yog kuv txhob tsuj hab, kuv xav ntshe nyiam ncaus khiav no, kuv txhob tsuj hab mas ntshe tus poj ntxoog no tuag kiag thiab. Kuv mas xav tias ib tsam yog neeg no kuv thiaj li tsis luam xwb. Hais no rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob na, leej twg tsav tsheb tam sim no mas muaj muaj poj ntxoog lawm thiab yuav tsum maj mam na. Yim khiav ceev ces poj ntxoog yim coob xwb hos. Peb ua neeg nyob na, mos ntsuab thiab poj ntxoog ces leej twg yim khiav ceev ces yim coob lawv qab xwb ntag na. Poj ntxoog mas poj ntxoog cov caum lawv qab los muaj, cov mus nyob tom hauv ntej tos yus kev los muaj na. Mas yuav tsum ceev faj yus tus kheej tshaj plaws. Peb ua leej tib neeg nyob, laus tsis hluas tuag tsis los na, mas peb yuav tsum sib hlub sib pov hwm tus kheej kom zoo, mas kom txoj sia kom nyob ntev tshaj plaws. Mas peb mus qhov twg yuav tsum sib pov hwm, koj maj mam kuv maj mam, ob leeg sib tuav tes tub rawv mus ntag. Koj lawv kuv qab, kuv lawv kuv ua koj ntej ces pas nkaus li tsheb sib rub xwb hos, mas thiaj tau os. Mas hais no rau cov kwv tij txhua leej txhua tus, Nplog luag yuav mlab sua mas luag yuav tso ceev li cas ceev kav liam tas. Nyob hoom twb ya tsis ceev npaum los kav liam, tab sis mas peb cov Hmoob peb yuav tsum maj mam na. Leej twg yim tso ceev ces yim, mos ntsuab ces thiab poj ntxoog ces yim coob xwb hos. Mas nej yuav tsum maj mam. Tej qhov kev nkhaus mas yuav tsum yog mus li ib thiab maj mam leej, kawm tus qhov vais ntawd nkawd yuav nto 10 xwb mas thiaj tau da. Ho tsuas yog kuv tib leeg thiaj tso ceev xwb na, kev lem los tsis tshua lem heev ho. Kev nkhaus mas kuv mam li nkhaus na, ho kev lem kuv tsis lem kiag lauj. Ces kuv zaj no yog ib zaj uas tas laus thiab zoo mloog thiab lom zem kawg nkaus li na. Yog leej twg tau mloog no ces ho mloog kom txhij kom txhua thiab thiaj li paub na. Tsaus ntuj thaij tsaus ntuj tsis tshua pom khav tab sis zoo nraug kawg thiab. Yog no caj siab ntshua ho zoo nraug ntxiag, qhov muag ci quv yog qhov muag ho nraj qhov muag ci lawm. Cov hluas nkauj pem tej pom ces lawv yeej hais Ai Thaub no xwb no lawm. Tsis yog kuv ces yog tus tij, cov hluas nkauj zoo zoo nyob teb chaws Nplog no wb ntsib txhua li. Tsuas yog wb ces yog ob tug tsuas yog hais tev ntawv ua ntej lawv mas tev ntawv lawv qab xwb. Tsuas yog hais tias tau lo lus tham twb tsis tau pom dua li lawm. Li ntawd na, zoo siab li no xwb.